Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yog, uas tag kis no ces wb pais mus noj feev nram khw na yog. Thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv peb noj feev ua ke na yog. Hnub no yog tias yog khw, peb lub khw hais tias nyob rau, peb hu ua khw Maum Zem na yog, khw Tsev Laj na yog. Sawv daws nrog peb noj feev ua ke na. Tsis muaj nyiaj ces noj cov ib ntim 15 txhiab xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov caw ib tsoom phooj ywg nrog peb sawv daws noj na yog. Ntawm no Hmoob nquam kheev coob tshaj plaws li, tab sis los nag thiab ces tsis khoom mus kuais thiab na yog. Ces kuais tau me ntsis li no xwb los peb sawv daws ho saib laug lub caij lub nyoog los yog tias ua ib txoj kev lom zem rau saum huab saum cua no na yog. Peb los peb noj feev ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov nom los nyob hauv cov no no,